Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa harrama zina. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati Bapak Pemangku Adat, Bapak Pemangku Syarak, pribadi Humayang, anggota DPRD Kabupaten Wajo, beserta rombongan pengantar mempelai laki-laki. Tidak sempat saya sebutkan satu persatu, semuanya saya hormati dan saya muliakan, beserta seluruh hadirin tamu undangan, semuanya saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala, to maddeppu-deppungeng, massisabbi-sabbingiwi taro bicara mappunrona Puang Allah Ta'ala mengenai allebinengenna duae anakki, duae silessurekki yang sedang bersanding di hadapan kita semua. Kita doakan semoga kedua mempelai mampu membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomalebbikeng hadir, kita sudah mendengarkan tadi bahwa pengantin ini beberapa hari yang lalu sudah melangsungkan akad nikah. Kalau tidak salah tanggal 22 April berlangsung akad nikahnya. Akad nikah dalam Islam itu, dalam ajaran agama kita, itu disebut dalam Al-Quran mitsaqan ghaliza, janji yang sangat kokoh, janji yang sangat berat. Jaji itu akad nikah sebenarnya janji kaminang mawerre. Jadi janji mawerre pole ki Puang Allah Ta'ala. Jaji ero mette'na botting orane makkeda, "Saya terima nikahnya," utarimai allebinengenna, makkeda Puang Allah Ta'ala, itu mitsaqan ghaliza, janji mawerre ladde. Onro tane'na yero jancinna oroanewe, sampai yakko makkeda oroane, "Saya terima nikahnya," tenre arase'na Puang Allah Ta'ala yase. Yaitu arase. Purai tanai pangulutta Abdullah bin Abbas, sappisenna Nabitta, yang diberi gelaran Turjumanul Quran, orang yang paling paham Al-Quran. Iyaro Abdullah bin Abbas itanai makkeda, "Maga loppona arase?" Makkeda Abdullah bin Abbas, "Nappiangngi ciccinna ko padang pasire." Makkeda Abdullah bin Abbas, "Iyaro ciccikku fadai kaderana Puang Allah Ta'ala, wasi'a kursiyuhus samawati wal ard, kursinna Puang Allah Ta'ala. Iye tosi arase, iye bara iye padang pasir yang luas ini." Itu perbandingannya. Perbandingan antara kursi dengan aras, pappadai perbandinganna ciccingnge akko tengngana padang pasire. Cincin adalah kursi, padang pasir adalah arasnya. Sementara luanna kursinna Puang Allah Ta'ala dalam Ayatul Kursi itu, "Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard," yero kaderana Puang Allah Ta'ala seluas langit dan bumi. Kaderewe seluas langit dan bumi, yakko itaroi ko arase, padami cicci biccu'e di tengah padang pasir. Begitu besarnya aras. Yakko kawingi tauwe, amo arase tenre to, onro tane'na jancinna. Aga bettuanna e uparengkalinga bottingnge, aja' na yaccule-cule iyaro yasengnge annikkang. Banyak orang itu mau main-main. Asal losi massara-massara si, losi berpisah dengan mudah. Padahal itu adalah mitsaqan ghaliza. Idi orone majjanci, musti dipertahankan jancita. Idi makkunraie menerima laki-laki itu maka perlu dijaga. Makanya itu laki-laki sangat diminta tanggung jawabnya. Aja nakkeda lo nasalai benena, nasalaina benena. Lo na mabbene, mabbenena. Janci yang sangat berat ini. Tapi juga begitu sebaliknya. Yero idi makkunrai jangan seenaknya juga mau berminta cerai kepada suaminya. De'gaga masalahna. De'gaga, hanya karena mungkin faktor ekonomi, laki-lakinya bertanggung jawab, maresa-resani pakkalinona, tapi minta cerai. Kalau ada perempuan minta cerai kepada suaminya, mellau cerai ko lakkaina tanpa ada sebab yang dibolehkan dalam syariat, makkeda Nabitta, jangankan masuk surga, mencium bau surga pun tidak bisa. Maka jangan jadi dianggap sepele itu kalau pernikahan itu. Aboroane aja tanggap biccu-biccu iyaro tanggung jawabta. Akkoki yolona Puang Allah Ta'ala berjanji, saya terima nikahnya, saya siap bertanggung jawab lino akhirat. Makanya itu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Rijal itu bukan sekedar laki-laki, bukan sekedar jenis kelamin, tapi ar-rijal itu maknanya laki-laki yang punya tanggung jawab, laki-laki yang mampu mendidik, laki-laki yang mampu membina. Itu maknanya rijal, bukan sekedar laki-laki. Jaji, iyana upasengngi botting orowane menae, yakko puraki fabbotting musti to mappikkiri to matuana, mappikkiri to matua. Yakko engka masalata, ipakessingi jolo timbanna. Ya, ipakessingi timbanna, makkutoro idi makkunraie. Musti kita berpikir dewasa, ko engka masalah, maka kita ipadecengi timbanna, ipadecengi pikkiri'na. Ya, karena tanggung jawab yang sangat berat ini, mitsaqan ghaliza, bukan cuma tanggung jawabnya di dunia, tapi kita akan pertanggungjawabkan pernikahan ini di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama yang harus kita pahami. Yang kedua, saya sampaikan terkhusus kepada pengantin laki-laki. Engka seddi sahabat pura lo mangolo ko Nabitta. Makkedai ko Nabitta, "Surona Puang Allah Ta'ala, apa yang harus saya lakukan kepada istri saya?" Makkedai Nabitta, "An tut'ima idza ta'imta, wala tadribil wajha, wala tahjur illa fil bait." Makkedai Nabitta, "Iko orowanewe, panre benemu pada toha muanrewe." Nah, itu pesannya Nabitta. Artinya, idi lo orowane makkaresoki dan berikanlah nafkah aga muanrewe. Aja nengka orowane napoliangngi mega, nasubbui alena manre nyameng, nappa napanrasa-rasa keluargana. Jangan seperti itu. Jaji, idi orowanewe akkaresoko. Kalau persoalan dalle itu diserahkan kepada Allah. Tugasnya laki-laki kerja. Tugasnya laki-laki berusaha. Yang memberikan rezeki itu adalah Allah. Siaga topoliang, itulah tanggung jawabmu. Cuma yang salah, yakko topoliangngi 200 sebbu, tasubbui 100, 100 mi tawalengngi beneta, nampai dimanyameng-nyamengiwi tanpa untuk keluarga kita. Maka itu yang salah. Jadi musti laki-laki bertanggung jawab, tapi persoalan dalle'na serahkan kepada Allah. Jadi idi makkunrai tidak bisa terlalu menuntut lebih dari kemampuan suami kita. Nah, itu Nabitta, "Werengngi anre keluargamu aga muanrewe." Itu bahasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabitta mengatakan, "Wala tadribil wajha." Aja lalo mufappe'i arufanna benemu. Jangan memukul wajahnya istrimu. Nah, apa artinya itu? Nabitta itu menjaga kehormatan wanita. Wajah itu adalah hal yang perlu kita jaga, kehormatannya seseorang. Biasa ko tappa ifeppe arufanna tau, orang itu akan marah. Maka jaga kehormatan istrimu. Jangan sembarang muhaddiri benemu. Bahkan itu agama kita. Coba kalau kita belajar ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabitta tidak ada sejarah mengatakan bahwa Nabitta nahaddiri benena. Tidak ada. Bahkan Bahkan berkata kasar pun kepada istrinya tidak ada sejarah yang menyampaikan seperti itu. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan makkeda Nabitta, orang yang paling baik, yang paling baik kepada keluarganya, wa ana khairul li ahli, dan sayalah orang yang terbaik kepada keluarga saya. Makanya upasengngi botting oroanewe, ma akraman nisaa illa karimun, wa ma ahanahunna illa laimun. De'tu gaga oroane pakalebbi makkunrai kecuali oroane malebbi, de'to gaga oroane tuna-tunai makkunrai kecuali oroane matuna. Jadi napasakki Nabitta, aja' naipeddiri beneta. Aja' naipateppai lima beneta, apalagi ko rupanna makkunrai melo ipateppai lima. Saya itu sering menyampaikan, to malebbikeng ke hadir, bagaimana Pangulutta Umar bin Khattab yang dikenal dengan sebutan singa padang pasir. Singa padang pasir. Tapi ero Pangulutta Umar bin Khattab meskipun singa padang pasir, engka bali bolana pura lo mapparapakengngi benena, fa tuli mannenna benena. Ciafaja manenna benena, mattekkeki bolana Umar. Loppadanni Umar, kada pangajarakka beneku, apa metau maneng tekki Pangulutta Umar. Jangankan manusia, namo setangnge metau tokki Pangulutta Umar. Makkeda Nabitta, yakko siduppai setangnge Umar, sappai laleng lai setangnge, metau mewai siduppa Umar bin Khattab. Itanya bawa rupa tau, jin dan setan metau maneng ko Pangulutta Umar. Jaji ero bali bolana Umar, mattekke loppadanni Pangulutta Umar, ka pangajarakka beneku. Tuli manenna ko bola. Sekalina mattekkaki bolana Pangulutta Umar, napolei Pangulutta Umar inenna ko benena. De' nakkeda bette, tuli tudang bawa cannunnu Pangulutta Umar, manenna benena. Jaji iyaro bali bolana de' najaji tama, loma-loma pissengngi beneku lettuka ko, namoja pale Umar iloko matoko benena. Iya, lesu. Irita ko Pangulutta Umar, "Magi mulesu?" Makkeda, "Lo mappissengngi beneku, makkeda pangajarakka tuli mannoko ko bola lettuka ko, namoje pale idi noko matoko beneta." De'na najaji wappissengeng. Makkeda Pangulutta Umar, makkeda ro sahaba'na, "Pekkui carana tau lettahang Umar? Bukankah kamu itu temperamennya keras, tegas, berani? Masa inenna ko de' nakamu mette, pekkui carana mulettahangengngi?" Makkeda Umar, "Ya, ko manenna i beneku de' messa wengkalinga ladde'i." Desa dero wengkalinga nennana, tuli tudang bawang nawa-nawai manengngi sininna pappedecenna. Mappammulai natampukekka anakku, najajingekka anakku, nasessakekka, nabbalancangekka, dan seterusnya. Natungkaka gara-gara alena na de' wappangaddi, iye manengngiro nawa-nawai ko manenna i beneku. Sehingga saya mampu menahan seperti itu. Jadi inilah yang perlu kita contoh laki-laki. Yakko mannoko i beneta, iyaro yengngerang pappedecenna. Umar mengajarkan seperti itu. Aja tosi nipasileppo pella pada pella. Ipasileppo cai pada cai. Makanya Pangulutta Umar, taro jolo macai, taro jolo manenna. Apa ko macai i makkunrai nipangajari, namo ipangajari de' to nengkalingawi. Purawi matu iyaro nampa yattosi parengngerangiwi. Maka inilah yang perlu sebenarnya dalam berumah tangga. Ko ipasileppoi pella pada pella, maka ujung-ujungnya itu pasti tidak ada penyelesaian yang baik. Nah, itu contoh yang diajarkan oleh Pangulutta Umar bin Khattab. Jadi ini yang kedua yang dipesankan oleh Nabi, makanya Nabitta, "Wala tadribil wajha," aja lalo mupateppaiwi lima benemu, apalagi yakko rupanna makkunrai melo mupateppai lima. Laki-laki yang baik itu yang mampu memuliakan perempuan. Yang ketiga, makanya Nabitta, "Wala tahjur illa fil bait." Ini pappesanna Nabitta. Ada nasihat yang besar di sini. "Wala tahjur illa fil bait." Yakko engka masalata, de'ga rumah tangga de'ga masalahna. Yakinlah, yakko engka rumah tangga itu pasti ada juga masalahnya. Makanya Nabitta, ko engka masalahmu, "Wala tahjur illa fil bait." Aja mutappa salai bola. Pasanna Nabitta ko para laki-laki, yakko macaikko aja mutappa salai bola. Pisahlah di rumahmu, tapi wala tahjur illa fil bait, aja muassara kecuali hanya di rumahmu. Magi Nabitta naccangi tappa to salai bola. Banyak masalahnya ko tappa to salai bola. Dengkalinga botting orani. Engka to tu tau ko macai tappa nalamana agaganna. Nafudung agaganna, nalani wajunna, nalani tase'na, namo kasoro'na nala maneng to. Makkeda bali bola siana si nancaji padang kalifa tu bali bola we. Ya, nala maneng agaganna. Magi naccangi Nabitta aja muala agagammu. Pertama, persoalanmu matu naisseng maneng tau saliweng. Padahal rumah tangga itu manguru siriki. Sirina rumah tanggata sirita maneng, sirina beneta sirita to, sirina lakkaitta sirita to. Yakko naisseng si tauwe saliweng, berarti terbuka rahasia rumah tangga kita. Iya tono pasengi bottingnge, yakko engka masalahta termasuk di sini, jangan diekspos di media sosial. Ko engka persoalanna siba benena, aja na tapenre di Facebook e. Aja na tapenre status. Naisseng si bali bolata makkeda massasa situ tauwe. Tappa makkeda usesse ladde aleku. Maneng kasi nasesse alena iye. Ya, itu orang tahu di luar. Itu makna ucapannya Nabitta, "Wala tahjur illa fil bait." Aja mutappappisseng itu saliweng. Bahkan ko engka masalah dalam rumah tanggamu, yakko weddingi, namo dua to pajajiammu aja to muparapisi. Selesaikan berdua. Anak-anakmu aja mupissengiwi. Makanya ko to massasa, nengka anak-anakta, pappesauri jolo massasaewe. Iya mancaji contoh bawang, makkeda mambo'ku si siba indo'ku tuli mappangewammi, tuli massasa. Ko engka ana'ta aja tawissengiwi. Ko engka tamutta na to massasa, gencatan senjata dulu. Pappesauni jolo massasaewe, manyameng siki memeng. Kalamanna ko labai tauwewe na de'pa naulle selesai, patterusi memeng. Patterusi memeng. Itu namanya menjaga rahasia rumah tangga kita. Itu yang dimaksud Nabitta. Jangan keluar rumah supaya persoalanmu tidak keluar dalam rumah tanggamu. Bahkan jangan keluar dari kamarmu. Jangan sampaikan kepada anakmu, kepada mertuamu dan orang tuamu. Itu dalam agama kita mengajarkan seperti itu. Yang kedua, magi nakkeda Nabitta, "Wala tahjur illa fil bait." Yakko persoalangnge tappai salaiwi bola, biddi jaji persoalan biccu mancaji maloppo. Paweddinni nacampuruki tu saliweng. Coba gare ko persoalan biccu natappa to salai bola, mammulani tu nacampuruki to saliweng. Wedding toni jaji masiri-siriki, masiri-siriki. Coba gare ko pura manenni yala gagae nappa loki lesu, mawara-wara de mappeneddingngi. Yapo ko tappa pisah tempat tidur saja, messuki ki kamara i saliweng. Yakko bosi si natappa loki lolo-lolo, de to gaga mitaki. Idi mato lolo alaleta, tidak ada yang tahu. Inilah yang diharapkan oleh Nabi. Makanya Nabi itu dengan sederhana menyampaikan kepada sahabat itu, "Yakko engka masalahmu, aja musalai bolamu." Iya tellu pasenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam akko sahabatna iyaro. Belum melo pangajaki Nabitta wettunna melo mabbene, pertama, panre benemu aga sitinaja muanrewe, iyatoro mupanrengengi keluargamu. Yang kedua, jangan memukul istrinya, apalagi sampai memukul wajahnya. Ini artinya Nabitta, jagalah kehormatan wanita, pakalebbi makkunraie, pa iyatu orone malebbi'e, pakalebbi'e makkunrai. Yang ketiga, ko engka masalahmu, ya, aja mutappessui ke bolamu. Jangan tinggalkan rumah. Usahakan selesaikan dalam rumah tanggamu sendiri, aja mupissengiwi tauwe, selesaikan dengan baik, apa iyatu yaseng rumah tangga sakinah, yakko purai bergejolak mampu diselesaikan dengan baik. Itu maknanya sebenarnya sakinah. Jadi iyaro yasengnge sakinah dari kata sakana. Yakko engka kopi purai igaru natappa tenang, itu namanya sakinah. Jaji, iyapa yaseng rumah tangga sakinah setelah ada gejolak mampu diselesaikan dengan baik. Jangan mengatakan rumah tangga sakinah itu tidak ada persoalannya. Yang ada persoalannya tapi mampu diselesaikan dengan baik. Itu yang namanya rumah tangga yang sakinah. Ini saya sampaikan khusus untuk laki-laki. Saya pindah ke pengantin perempuan. Pengantin perempuan tidak banyak yang ingin saya sampaikan. Saya hanya ingin menyampaikan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, Khadijah adalah perempuan terbaik sepanjang zaman. Nabitta mengatakan itu. Khadijah adalah perempuan terbaik sepanjang zaman. Kenapa? Makkedai Nabitta, minimal ada tiga keistimewaannya Khadijah. Engkalingai makkunraie, botting makkunraie. Makkedai Nabitta, pertama, kenapa saya mengatakan dia perempuan terbaik sepanjang zaman? Iyaro wettukku bunga siala Khadijah, sogi tallangga-langga pangulutta Khadijah. Onro sogi'na itu Khadijah wettunna ipubene ko Nabitta, 2/3 peredaran uang di kota Mekah dikuasai Khadijah. Itu bisnisnya Khadijah, bisnis internasional, bukan nasional, antar negara. Makanya 2/3 peredaran uang di kota Mekah dikuasai Khadijah. Wettunna siala Nabitta, sogi tallangga-langga ipubene ko Nabitta, sialaka naseng Nabitta sibawa Khadijah, cappu maneng agaga ri alena Khadijah ipakkeguna untu agamana Puang Allah Ta'ala, de nengka namasala-sala werekkadanna, de to nengka namajajja werekkadanna pangulutta Khadijah. Itu perempuan terbaik sepanjang zaman. Jadi itu makkunrai madecengnge. Bayangkan agaga ri alena ipaccappu iye untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko sesa makkunraita makkukkue tennia gaganna ipacappu. Makura-kurami bolianna lakkainna, makura-kurami wassele'na tuli mannoko, tuli mannenna. Sesa, de'to gaga wasa konrongngewe. Yaho Khadijah, agaga ri alena ipacappu, de nengka namasala-sala werekkadanna ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itulah perempuan terbaik sepanjang zaman. Jaji, iyana upasengngi botting makkunraie, iyatu makkunrai madecengnge natarima polianna lakkainna, dia bisa menerima kondisi ekonominya, yakko masagenawi nasukkuruki, yakko cedde'i sabbara, itu makkunrai yang terbaik sebenarnya. Jangan paksa suami kita di luar kemampuannya. Tuli napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkunrai itanro-tanroki Puang Allah Ta'ala, ayyuma imra'atin adkhalatil ghamma min amri nafaqah. Yakko engka makkunrai sessai peneddinna lakkainna persoalan nafkah. Nulle engka makkeda, pega yaseng isessai lakkaitta persoalan nafkah? Yakko engka makkunrai menuntut di luar kemampuan suaminya. Iyatu idi makkunrai taisseng maneng tu kemampuanna lakkaitta, taisseng to jama-jamanna lakkaitta. Mo hettona taisseng to makkeda sikuemi hettona umai, sikuemi galung ri alena, sikue galunna umai. Taisseng makkeda sikumi wedding wassele'na lakkaikue. Yakko loki de tasessaiwi lakkaitta, kedoki sesuai sibawa kemampuanna lakkaitta. Yakko 3 hetto, ya kedo 3mi hetto. Aja na 3 hetto nauma lakkaitta, nampa loki kedo pada 10 hetto. Apalagi ku tuli bandingkangngi lakkaitta sibawa de napada-pada wassele'e, de to napada-pada jama-jamangnge. Seddi 10 hetto, seddi 3 hetto. Tapi ero 10 hetto tuli yala dasar. Melli si tauwe foto lebba, allinga tokka foto lebba. Nasellei si tauwe otona, sellengka otoku, iyaro yaseng isessaiwi lakkaitta. Engkalinga nak botting makkunrai dan kepada semua perempuan. Ini perempuan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khadijah perempuan terbaik. Aja takkeda agagana Nabitta, agaga ri alena ipaccappu, tapi de nengka namasala-sala werekkadanna ko Nabitta, selalu bersabar dan bersyukur menerima aga kenyataan ekonomi yang dia hadapi. Itu pertama kelebihanna Khadijah. Yang kedua, makkeda Nabitta, iyaro pangulutta Khadijah, nampi makkedaka perempuan terbaik sepanjang zaman, perempuan pertama masuk Islam, napabballe manekka tauwe. Degaga tau matepperika, degaga tau melo maccuerika. Perempuan pertama, bahkan orang pertama yang masuk Islam, mengkalingai maccueri Nabitta adalah pangulutta Khadijah. Iyaro wettue, bayangkan iko tappa mengakuki sebagai nabi, mengakuki utusan Allah. Iyaro wettue mappaballe maneng tauwe. Bahkan ka makkeda Muhammad, malingi Muhammad. Muhammad itu gila. Ya, tapi yang pertama maccueri werekkadanna lakkainna, matepperiwi lakkainna pangulutta Khadijah. Iyatu makkunrai makessingnge, engkalingai botting makkunraie, mengkalingai ada ko lakkainna, tuli matepperi toi lakkainna. Iyaro idi makkunrai aja na tuli yakko engka lakkaitta samanna tuli sidang, makura-kura teppe'na, pega siko pole, magi mumatengnga ladde engka lesu, niga mewa sibawa. Nah, itu perlu pangulutta Khadijah itu percaya kepada suaminya. Tapi parellu toi balik cedde. Makkeda engka to je biasa burane, Pak, biasa to irita bellena sehingga makura-kura to diteppe'na benena. Nah, ini juga penting. Ma Nabitta sallallahu alaihi wasallam dipercaya itu karena memang Nabitta selalu menyampaikan yang sebenarnya. Nah, ini juga perlu kita jaga. Jadi dua-duanya perlu introspeksi diri, perlu periksa diri kita. Tapi perempuan terbaik itu yang percaya dan taat kepada suaminya. Yang percaya dan taat kepada suaminya. Itu makkunrai madecengnge mengkalingai ada ko lakkainna. Kalinga ada ko lakkainna. Mo matanre sikolana makkunraie, mega gaganna, tapi ko ce mengkalinga ada ko lakkainna, makkedai Nabitta tennia makkunrai madeceng menurut pandangan agama. Iyatu makkunraie cedde'mi bang nellau ko agamata, cedde ladde bang nellau. Idza shallat khamsaha, asal massempajang lima wettu mako makkunraie, farellu iyaro, demi nawedding nisala iyaro, asal massempajang lima wettu mako makkunraie. Wa shamat syahraha, mappuasa matokko ko ramalangi, pabbosa farellu iyaro. Ya, wa hafizat farjaha, menjaga kehormatanmu, menutup auratnya, menjaga dirinya dari laki-laki lain. Wa ta'at zaujaha, nampa mulle mengkalingai ada ko lakkaimu, pega-pega pintuna suruga melo monroi tama. Nampa ladde makkunraie. Macedde ladde mi nellau Nabitta, nellau Puang Allah Ta'ala. Ko massempajang lima wettu no, mappuasa tono ko ramalangi, mujagai auratmu, mujagai kehormatanmu, mengkalinga ko ada ko lakaimu, dakhalatil jannah, pasti tama ko suruga iko makkunraie. Tapi itu yang susah, taat kepada suaminya. Jadi itu idi engka lo ijokkai, padahal lakaita nampa to jokka. Ya, ko makkeda jokka no to jokka, ko makkeda aja mo jokka, aja to jokka. Ko engka lo ipegau, ipada jolo laketta, loka pegau mappakue. Ya, ko makkeda pegau, ipegau, iko makkeda aja, aja. Engka to iyaro, napadammo lakena loka jokka kue. Ko makkeda lakena jokka no marioni, tapi ko makkeda lakena aja mu jokka, de na jokka, tapi siesso, duangngesso, de newa ada lakena, de nengkalinga ada sama iye. Ya, duangngesso, tellungngesso de newa ada lakkaina. Bukan seperti itu. Yang taat pada suaminya, ko makkeda jokka ko to jokka, ko makkeda aja, aja to jokka. Itulah perempuan yang taat. Makkeda Nabitta, ko engka makkunrai mappakkuewe, tellu bawe lo tambahanna, assempajang lima wettu no, mappuasa tono ko ramalangi, mujagai mui kehormatanmu, fega-fega fintuna suruga melo nola tama. Nah, itu to malebbikeng ke Khadijah. Itu kelebihannya Khadijah. Yang kedua, dia percaya dan taat kepada suaminya. Yang ketiga, makkeda Nabitta, iyaro Khadijah kelebihanna, mo maga sussaku, mo maga loppona masalaku saliweng, iya ulesu maddi bola, macca metto Khadijah pasaui pappeneddikku. Itu perempuan terbaik sepanjang zaman. Yakko engkaka maddi bola, namo maloppo masalaku saliweng, ulesu maddi bola, selesai dengan adanya Khadijah. Ah, biasa to sidi terbalik. Biasa dega masalata pole saliweng, ko to lettu bola tappa kena masalah. Anena tu mebbu masalah. Afa tuli maddakwah ni temma bismillah, tuli mannoko ni manenna, maka de mebbu si masalah ki bolaewe. Jadi biasa to oroanewe tuli lo messu ni saliweng, maka de mage, pa mega masalah ko ki bolana to si Nabitta, ko mega masalah ni saliweng, tuli lesu bolana, apa macca metto Khadijah selesaikan persoalannya. Bayangkan Nabitta lesui maseleng, ikaddo ko malaikat Jibril tenre-tenre. Bayangkan ko kiki fallawangnge nampa engka makhluk maloppo ladde matteru kaddoki, lesu Nabitta tenre. Bene idi ikaddo mappakoro, na desa na to tenre, matteruni mate. Lesu Nabitta ki bolana tenre. Ya, wettunna lesu Nabitta tenre ki bolana, salifuri ki pangulutta Khadijah. Lalu Khadijah mengatakan, "Aja mumetau, tidak mungkin Puang Allah Ta'ala napawai ko anu de mulai pawai. Kamu itu orang terbaik." Selesai persoalannya Nabitta, bahkan Khadijah yang bertanya kepada pamannya, itulah yang menyampaikan bahwa yang datang itu adalah namus, malaikat Jibril yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khadijah mampu menyelesaikan persoalan suaminya. Itu perempuan terbaik. Jadi makkunrai madecengnge, ko engkai maddi bola lakkainna, tuli sau peneddinna, macca pasau peneddinna, membantu suaminya menyelesaikan persoalannya. Itulah perempuan terbaik yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu yang saya sampaikan. Terakhir, ufarengarangi bottingnge, akoranna, akorang malebbi'e, karena akorang malebbi, karena salah satu tujuan pernikahan itu, harapan dari pernikahan itu, orang menginginkan keturunan-keturunan yang baik, anak yang saleh, salehah. Bahkan harapan dari orang tua itu, meskipun kita sudah mati, salah satu amal yang tidak putus ketika kita meninggalkan anak yang saleh dan salehah. Maka itu perlu, yero idi to mallebbiningengnge, yero idi to bottingnge, ini yang sangat kita harapkan dari anak-anak kita, weddingang manyata nanti menjadi amal jariah, bahkan menggandeng kita masuk ke dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu harapan kita. Jangan anak tamatu renre kita marana kepaccalanna Puang Allah Ta'ala. Maka ini penting. Di dalam Al-Quran surah An-Nur ayat 58, sebenarnya Allah itu memberikan isyarat. Meskipun ini isyaratnya tidak langsung, tapi Allah memberikan isyarat, "Salasu auratil lakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala ada tiga waktu aurat dalam Al-Quran. Aurat itu artinya harus ditutupi tiga waktu itu. Yakko makkunrai, tutup auratmu. Ya, ada tiga waktu aurat yang disebut Allah dalam surah An-Nur ayat 58. Ya, yang mana itu yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pertama, min ba'di shalatil isya'i. Setiap selesai salat Isya. Itu waktu aurat dalam Al-Quran. Kemudian yang kedua, min qabli salatil fajri, sebelum waktu subuh. Kemudian yang ketiga, hina tada'u siyabakum minaz zahira, ketika kamu meletakkan pakaianmu di waktu duhur. Makkeda gurutta, kenapa Allah sebut tiga waktu aurat ini? Sebenarnya itu waktu berhubungan yang paling baik. Jadi orang yang mau berhubungan, waktunya yang baik sesudah salat Isya, sebelum tidur. Ya, sesudah salat Isya. Jangan to matinro jolo.